up for an adventure? Intayon, iti mapagsasaritaan ang Mount Lamin, iti Pidig, Ilocos Norte. Ti mapagsasaritaan ang Mount Lamin, ket pudno makayayo ti mata, rikna ken iti kabuklan ti bagi. Kuna ni Miss Alma Jezreel Taligan, menro, iti ili ti Pidig, ket nakapimpintas ti buya apaman, ang makangato ka, ket mabuyam ti napindas sa buya, dagiti kabangi-banga ili kan syudad. Ngem, trivia laeng, ang buyo kadi, nga iti paset na iti Pidig, Ilocos Norte, ket saan ang Mount Lamin ti awag da? Daytoy view ti kilometer 12 toy tawag mi toy Barasan. Actually ti Lamin ket adayupay ijay nga to ti ijay banbantay ijay. Malabasan jay falls nga ibagbaga ti jay Lamin. Ken jay kilometer 8 ti bungad nga ayan ti ma-view mat no ti Lawag, Sarat ijay nga park ito nga min mat Dingras, Marcos, Nueva Era. Ijay bang iditamot bungad, ijay mat ngamin magkitam no pat party bintar no kwan. Iti pa nagturong tayo iti lugar ket nakita tayo iti pamilya ni Lian Siganay ang nagapupa iti Sanchez Mira Cagayan. Kunana nga agpaiso nga dadag iti babantay iti Cagayan ngem sabsabali laeng tinangato ken mabali na pasyaran iti maysa a pamilya. Ito ti umuli kami medyo madandanagan. Kami ngem iti nakadanon kami ito and worth it. Worth it. Yeah. So would you recommend this to your friends? Yes, of course. Especially dagiti nature lovers kaya. Kabayatan na adati palagip ti menro kadagiti amin abumis bisita iti Mount Lamin wenno Mount Barasan. Pakpakaasig man na apo nga dagay basura tayo ket anusan tayo nga ibaba. Tapno nalinis mat lang ti aglawlaw. Di ko na tayo nature lover nga antay matambong nga aywanan. Ibati tayo ti basura tayo. Kat haan nga dapat kuma. Kan bawal kuma pa iti agsigarilyo karkaro kat makita tayo mat nga umadani manen ti uran ti banbantay kat may sa DJ nga makikita nga rason. Karkaro no in porwakyolat tatayan ti karuutan it goes iti fire no kwan po. Pakaasi ti menro, akasapulan kuma at agibinen ken aywanan dagiti kabambantay na paset dito Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak Aremen.